слово «онын» в третьем лице. Когда мы говорим «его», «ее вещь», мы добавляем окончание первое «с», если слова заканчивается на гласные. Если слова заканчиваются на согласные. Например, «оның кілті», «оның досы». Дальше слово «біздің». «Біздің» имеет 4 окончания также. Это окончание «мыз», «міз», «ымыз», «эміз». «Мыз», «міз» добавляется после гласных, «ымыз», «эміз» добавляется после согласных. И ознакомимся с окончаниями «сендердің». Слово «ваш», «ваша». Слово «сендердің» сперва к слову добавляется көптік жалғау, потом уже окончание во втором лице. Это окончание «ын» және «ін». Например, ваши дети. Сендердің бала – это ребенок. Мы добавляем окончание көптік жалғау. Балалар. Выходит слово дети. И добавляем окончание «ын». Балаларын. Дальше. Слово сіздердің. Также сперва добавляем к слову көптік жалғау, потом уже окончание «ыныз», «ініз». Например, сіздердің мектептер. Видите, на слово мектеп добавляем окончание «тер». Көптік жалғау. Мектептеріңіз. Сіздердің мектептеріңіз. И последнее слово «олардың». Так же, как в первом лице слово «оның», добавляется окончание «с», «э». «Оның оқушысы». Так, хорошо. Теперь посмотрим на примеры. Примеры. Смотрите, в казахском языке, если слова заканчиваются на эти буквы «к», «х», «п», с добавлением гласной буквы, эти буквы меняются на парный «г», «г», «б». Например, «менің кезегім». Слово вот «моя очередь». Видите? Кезек заканчивается на букву «к», с добавлением гласное окончание «м», оно меняется на букву «г». «Менің кезегім». Дальше. «Сенің оқулығың». Оқулық. Твой учебник. Оқулық заканчивается на букву «к», и с добавлением гласное окончание «ан», оно меняется на букву «г». Сенің оқулығың. Дальше. Сіздің сыныбыңыз. Ваш класс. Смотрите. Сынып заканчивается на букву «п», с добавлением гласное окончание «ыныз», оно меняется на букву «б». Сіздің сыныбыңыз. Дальше. Оның кітабы. Кітап заканчивается на букву